A blessed day, viewers and subscribers. Welcome back to the boss with another video. Please put a like and leave a comment and mek wi get straight inna it. Story time, story time again. A mi waan tell everybody thank you fi di 2024 support. Yuh know, wi almost reach one new year and, yuh know, new challenges. Anything wi nuh accomplish fi 2024, wi try accomplish it in 2025. And mek mi tell unu dis, all who a watch dis video, nuff a wi nah go live fi see 2099. A so it go, a just real reality. Nuff a wi weh a watch dis nah go see 2029. So wah? Mek wi enjoy every day, every year like a last. Cause wi nuh waan live life and then now, yuh know, when wi reach certain age, wi have regrets and dem ting deh. So a so it go. But talking about regrets, di lady have a big one. She seh she have dis guy. She nuh fraid fi talk. She seh she a date di guy, him younger than her, and she find out seh first him come off good, like him love her, and then she realize seh she get played, and mi know a lot a unu tired a it, and, oh, unu woman, unu fool. Unu fool, unu mek man a use unu and dis. But mi tell yuh dis, Jamaican man mouth sweet like syrup. Jamaican man full a lyrics. Jamaican man, a woman him seh, oh, nah man, mi nuh want nah man. And a Jamaican man come. But when him come wid fi him charm, fi him lyrics, a deh so it done. Young or old, all a wi cool. Mi waan big up everybody inna US, England, Canada, and di West Indies. But anyway, mi a mek di lady a talk her likkle story. She seh she waan hide her voice cause she nuh want her daughter hear. Oh my God, she waan hide her voice. So mi a go disguise her voice as much as possible. Mek she talk di story, and then now, when mi done, mi gi unu mi two cent. And maybe mi gi unu two fi one. So just watch di video, enjoy, relax, and mek wi listen weh she a seh and comment after. Mek wi listen. I just want this to go around the world. Be careful of who you lie in bed with. Be careful of all of dem people deh. Because I was with this young man from last year, October, yeah, October, November, wi friend. And we were going on good till every time mi break her, everything mi seh, like, upset him. Alright, wi deh deh and wi a go on and a go on. Mi try mi best. If mi cook, mi always mek him have him meal. His style is to go round and scam people, take away old people money. Alright. Mi go out, mi come, mi go weh and mi look pan seh him nuh have nothing at all, no clothes fi wear, so so old clothes, him repeat him clothes. Every minute him put on one clothes all four time. Going like a madman and everywhere him turn him dirty. Mi try fi clean him up. Right? Mi go weh and mi buy some stuff fi him. Him put dem on look like somebody. Alright? Yuh know, mi and him a gwaan, a gwaan. Now him a do him ting pan TikTok. Him a look all di woman dem pan TikTok. All a dem, and him a try fi scam some a dem fi get dem money. Him a try scam dem. Him a turn him back pan mi, him nuh have no time fi mi. Mi ask him fi come do some stuff fi mi. Him do it half, lef half, a just so him do. When yuh get somebody and pay dem, him upset over it. Right? And stuff. So, it's like, I'm there with him. Mi try fi cope with him, but he's very lie. He's very lie. Very, very lie. And sometime wi woman a sleep wid snake. Wi a sleep wid some bad voice people. Yuh understand? And mi never know seh dis bwoy never. Him show mi a whole heap a sign, like, yuh know, then him come back and seh, yuh know, a run mi a run joke and whatever. But mi just, yuh know, mi just a gwaan watch him, a watch him, a watch him, a watch him, a watch him. Until him go pan TikTok, him meet new friends, him meet dem, him meet dem, and him, mi go like, him even go ahead and nuh really like up mi, mi and it too, yuh know. But mi just barely do it. and stuff, but he is a wicked bwoy and him parents dem a tek up fi him. Yuh understand? Dem a tek up, and mi and dem talk, yuh know. But mi nuh have di energy fi dem, yuh know, feel dat energy deh. And mi a tell yuh seh di guy is so wicked, wicked from him deh pon TikTok. Di bwoy avoid mi. Avoid mi. Yuh know, avoid mi through him a meet friends on TikTok, him a collect money, and him get money, him nah pay mi no mind, and my money done pon him when mi come go America and come back. My money finish pon him. Everything at all, anything at all, mi try fi please him. But dis bwoy is a big scammer. Him go pon TikTok, him waan fi feed people, him nuh feed dem, him tek him money put inna him pocket. Him need fi expose. Yuh know, he's a wicked and heartless person. Somebody seh to mi seh him have iron neck, so dat nah rope cyaan heng him and something. Mi change di bwoy from nastiness to likkle cleanliness. Mi try fi clean him up. Him coming like he's a madman more time pon di road. Mi try fi put him inna place. But yuh have some parents, yuh inna relationship wid dem son, guess what? Dem see dem son a stay, dem nuh call yuh when yuh and dem talk, yuh know, and seh to yuh seh, "What is the problem?" No, dem don't do dat. Yuh understand? Dem don't do dat. Dem doesn't. Dem uphold dem pickney inna ranks, licky licky parents. Anything yuh, dem son come in wid, dem accept it. Yuh understand? Opportunities, di bwoy is a opportunities. Even a sex one 70-year-old woman fi pay him bills. Yuh understand? Under quiet. And a gwaan like him not doing it, but mi know seh him a do it. Him lie, him lie, him lie. Mi a tell yuh seh di bwoy lie so till him buss. Yuh can, any woman get him, him going to be di same person, because him a go round and scam people by telling lies. And when him a tell di lie, him serious like judge. Yuh cyaan know if a lie him a tell. Yuh cannot know. Yo, yuh on TikTok now. Yuh a pay a yuh friend dem, and when yuh sick, who yuh can call? No. Yuh understand? So mi just a leave him to time. I'm just leaving him to time. I've been hurt, but I'm just leaving him to time, because guess what? Him karma round deh fi him. Him done drain any woman, because a him beg, him beg, him beg, him beg, him beg. Him beg. Him beg a lot. Yuh understand? Him beg a lot. And if yuh nuh gi him, him have something fi seh. Like him done upset over it because yuh nuh gi him. Yuh understand? That's so him live. That's how him live. If him get one, if a person have money, him a go try tell yuh buy him car, buy him bike, and something. Him need dat. And if yuh cyaan gi him, him nah stay round yuh. Him a go run, him a run. Him a run, because guess what? Him nuh want no responsibility fi respond to a person. Yuh understand? Him don't want it. So, mi just a lef him to time. Time. He's a scammer. Big Christmas, nothing. Him nuh call, him nuh text, him hardly call mi. Him hardly call now because him deh pon TikTok a mek him money. And mi tell him already, yuh know, mi seh, money is good and bad things. So, gwaan, because him go up smoke, go up and it come down. So, mek him gwaan. Mi just a quench mi hurt and just a feel it and just a go through it with God inna mi heart, yuh know. Him cyaan stop mi, yuh understand, because mi soon gone again. Mi soon gone again, gone mek mi money come back down. And mi nuh waan fi see him nowhere near mi. Mi nuh waan fi see him. Through di old woman a send money and a help him out. Dat a fi him good luck. Him man fi do some, buy things, him nah buy it, him haffi wait till somebody send it come and save fi him money. Dat him a do, save fi him money. And eat out a next person, owe how much in person, and him nah pay dem, dem hate him wid dat attitude him have, him love money more than himself. Love money more than himself, I'm telling you. But mi and him, mi seh mi not going back into di relationship. Mi not going. Everything mi try fi do fi him, everything, everything mi try fi do to him and mek him happy. But it's not good enough. Him seh him a go, him fi mi money cyaan help him. Him waan bigger money. Yuh know, him waan bigger money. And him on TikTok. Him on TikTok and stuff. So that is it. Because mi nah pay no mind. Even if him a go call mi phone, I'm not going to respond to him. Because he's very ungrateful. And mi tell him karma a go tek him because him go round and scam people money and try fi use him head fi tell people seh him need dis and need dat. So long as yuh start talk to him, him start beg yuh. So long as a person start talk, "Yuh can buy mi dis, yuh can buy," if yuh even give one friend one money and him see dat, him a beg yuh seh if yuh can give him dat too. That's how him is. Him nuh like yuh fi give somebody something and him nuh get it. Dat a him lifestyle. Him lifestyle, him fi go do work, him seh him nah go back go do no hard work because dat nah pay him. Him TikTok. Him only siddung and mek fun pon TikTok and get him money. Mi seh, "Okay." So, that is it. Guys, like di video fi mi nuh, man. We want 1,000 likes pon di video and more. Please and thanks. We a pick out some main point inna di story weh di lady a talk. Di story is about a older woman dating a younger guy. Seen? And mi waan go inna mi commentary, yuh know, but mek mi bite mi tongue likkle. Mek mi play part two a weh she did a talk seh, 'cause it's a 20-minute video. So mek mi play di next half. Mek we continue listen. Mi and him, this guy is friend from October. October, yuh know, 1 year and odd now, we are friend and stuff. December gone, him nuh give mi anything. Mi nuh really watch dat because it was, yuh know, we just started a relationship. Mi nuh really watch thing. Mi do my hair, mi nuh ask him fi money. Mi do mi nails, mi nuh ask him fi money. Put pan fire, put pot pan fire, mi nuh ask him fi money. Mi a go out, mi nuh ask him fi money. Is a guy weh stingy and gwaan like him nuh have money and him get one money, so him buy dry food and eat. Alright? When him come a mi yard, mi mek sure him alright. Anyhow, mi get di chance fi go weh sometime this year, and mi come back. Mi bring everything weh mi know seh him need. Him nuh have no clothes. No clothes di bwoy have. No clothes. So stain up and dirty clothes. Yuh understand? Mi try fi do everything fi please him, fi mek him happy. And this is the outcome of what I get in return of my kindness to him. Him mother, sister, father, brother, everybody know seh mi and him a friend. Everybody inna di place know seh a mi and him a roll. Right? Him go off a one next old woman inna him area, dat old woman find out seh him a scammer and general. So him, she tek weh herself, but poor mi now never know seh him a dat. Mi a pose up wid thief bwoy, liar bwoy and everything because him nuh like work. Him nuh like work, all when yuh tell him fi go work, but yuh see love blind. But now mi open mi eye and see di type person. Yuh tell him fi do, so long seh yuh seh, "Come do dis fi mi nuh," so long seh it include money, him ready. So long seh no money nuh deh deh, him nah come. Him a tek weh himself and find some excuse fi tell yuh. That's how him generalship a go round wid everybody him try fi go to. Everybody weh him see, weh him can siddung and live offa. Him have dis old woman weh him have a send money come gi him fi pay him bills weh him a, di woman about 70 odd, 80. Yuh understand? Dis woman a tek him hard working money come mind him, pay bills fi him, gi him food fi eat, and something. When him done tell di woman lie, di woman haffi send money. Di woman have to send her money come gi him. Yuh understand? Yeah, all di years gone and something yuh wi see. Yeah, mi and him a talk and den sometime yuh see him nuh call. Him tell lie. Yuh know mi a go deh so, mi see him whole heap a time. A tell di lie, mi seh yuh fi stop tell di lie. Him a tell it before mi, so dat mean seh behind mi him a tell lie pon mi too. Behind mi. Him think people nuh like him inna him surround because him too lie and false and watch people business. Him mother nah tell him seh weh him go wrong. Weh him go wrong, him uphold fi get di things, licky licky things, things weh him get and carry in. Like him know seh him a talk to dis overseas woman and she can get licky licky, yes. Yuh understand? And a since him go pon TikTok, him start behave wicked now because him a mek him money. Yuh understand? Him nuh business wid mi no more. All when mi seh, yuh know seh mi want something fi cook. Him nuh business wid mi. Him a mek him TikTok money and him seh him haffi work. Him haffi work fi get him money. Dat is his job. And him have nuff, him have nuff skill. And him nah work pon none. Him seh him nuh deh inna none dirty working again. No dirty working. Fi him work, must siddung pon TikTok and mek money. Mek money, only game, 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 game fi get money. Yuh understand? Money people dem, right, and something. So, from mi see dat a gwaan, mi kinda used to call, call him. Mi stop. Mi nuh call him no more. Because I'm independent. Mi live inna my own house. Him haffi catch somewhere. Mi nuh catch nowhere. So mi nuh need fi a go run offa one likkle careless bwoy. Because him a careless bwoy. And deh pon roadside a chat and all dem something deh, deh pon TikTok fi mek money and something. Him can do him work, but him not going. Him not going. Him prefer live pon TikTok. Him seh dat is his job. Yuh understand? Because him nah go do no hard work fi nobody. Him nah work fi nobody again. He's a di wickedest bwoy dat pon him mouth. So people a laugh up and chat up wid him and nuh know. Who know, know. A whole lot a people drawing away from him because of his mouth wid di lie. Friends stop go out wid him because him deh inna di car, him car, and him a tell people seh no, him and a friend deh a go work, and nothing nuh go so. Idling and idle, idle as idle bwoy. Yuh understand? Mi regret di day mi ever talk to him. I regret. But guess what? Mi find out everything bout him. Him love money more than himself. Love money more than him wi save fi him and nyam out fi him and bawl to seh him nuh have no money. And when yuh tek a stock, go look somewhere if yuh nuh see money. Look somewhere yuh see money. Mi do a lot fi him. Mi wash, mi cook, I do everything fi him. Mi clean up him place. I don't know what I don't do. But he's very ungrateful. He's a ungrateful bastard. He's a ungrateful person. A di clothes, mi clothes dem him haffi a put on. A dem him haffi put on fi look like somebody. Because him nuh have nothing. As dem seh yuh tek a hog outta mud, but yuh cyaan tek di mud outta him. Because him still a remain di same. Repeating clothes, him repeating clothes. Him repeat, him repeat, put on one clothes all five time. Yuh understand mi? Try break him out a all a dat. But him still nah change. Him still nah change. Him still nah change. Yuh go by him house, yuh cyaan drink water deh. Not even water yuh cyaan, yuh waan fi drink deh. Yuh understand? Mi nuh go by it a long time and stuff. But I'm telling yuh, him a scam out di poor old lady money. Poor old lady money fi mind him and save back fi him TikTok money. Cause what? Him waan buy car, big pretty car and something. Cause him a talk bout him friend dem. Him friend dem have big car, big pretty car, him waan too. Off a people hard working money, him just waan fi siddung and get free money off a TikTok. A TikTok a him job. And he's very, very ungrateful to me. And I'm bearing my hurt with a smile because mi know when God a turn back him wrath, him a turn it back pon him. Yuh understand? Him a turn it back. Him a go turn it back pon him. Him have YouTube channel too. Him have it too. Him have it. Same thing when grown seh him a go feed homeless people and him nuh feed dem. Him tek him money put inna him pocket. Yuh understand? He's a very wicked, wicked bwoy. Him wicked so till him cyaan wicked no more. Him smile and talk to yuh, but yuh think him good? Him nuh good. Dem seh a yuh haffi go taste di water and tell dem how deep it is. And a dat mi seh mi taste it and I regret di day I involve wid a scammer and a liar. Him liar and him thief. Yuh cyaan put down nothing. Him a go, him a tek it up like a fi him. He's a wicked bwoy. Wicked bwoy. Only if yuh could know seh, only if yuh did know, dat word always come last, if yuh did know. But mi lef him to time because mi not going back in a relationship. Mi nah go back in di big, big holiday. Mi nuh see him, mi nuh call, mi nuh nothing. I am not going back into that relationship. Him stay because him nuh more than mi, because mi have my own key. Mi have a vehicle, a nice vehicle. So, him alright. May God have mercy pon him and may God change him from di scamming thing what he's doing. Alright, first thing first, ma'am, mi hear yuh story. I'm gonna mek yuh talk. Alright. Dem seh age is just a number, but why most a these relationship stories, especially woman weh get hurt, mi sense a likkle jealousy, yeah, and I sense a likkle, like, betrayal, and I sense a likkle, like, him nuh respect yuh. So, quite frankly, the story is about using. Why it always be a case where unu build up one man from nothing, unu give him clothes, unu mek him inna somebody? If yuh have somebody and yuh tek him off a road and build him and turn him inna somebody, wah yuh think a go happen? Yuh a build dem up fi somebody else, yuh know. Wah yuh shoulda do, yuh shoulda tek a man weh establish. If yuh have car and have yuh own key and everything, why yuh a go tek up a riff-raff? Wah, a di body sweet yuh? Di body sweet. Young bwoy body sweet. Comment below, ladies, mek mi know if a dat a di case. Young bwoy body sweet? Cause mi nuh understand wah a gwaan deh so. Yuh understand? Yuh seh December come and him nuh even gi yuh nothing, and weh him a go gi yuh? Him nuh have nothing fi gi yuh. Yuh seh yuh a expose him. Yuh seh him deh pon TikTok. People send money come fi him feed people and him nuh feed. Mi glad a nuh mi, cause mi feed di whole a di homeless dem wid di people dem money. So a good, mi glad a nuh one next channel a deh pon and people think. Well, anyway, my thing nuh inna di league deh still, but mi just a laugh inna mi head part deh. Yeah. So quite frankly, bwoy, mi nuh know. It sound like he's a opportunist, hungry belly man. Yuh seh yuh waan expose him, but mi nuh inna di expose thing. Worse, yuh seh him deh pon TikTok and him do YouTube and so. Yuh understand? Mi just a mek yuh share di story, cause mi nuh deh pon di expose thing, mi friend. Yuh understand? Yuh see a leave into karma, leave into karma. And mek wi see it go. Yeah? So dat a my take. And di stories continue. Stories continue. Think it a come a time when mi tek a break off a these stories now and get back to some different thing, cause mi nuh know, every day a different woman. It come like a di, mi nuh know. Mi nuh know if a buy love or these woman, I don't know. Yuh reach a stage where, yuh know, sometimes yuh feel sorry. Mi nah feel di sympathy deh again. Mi just feel like, oh, every day this. Every day. When a nuh foreign story, a local story. And it is what it is, man. It is what it is. Good evening, boss. Wah yuh a seh, man? Wah yuh a seh, yuh a do a wonderful Christmas feeding program, yuh know. Bwoy, I feel touched by it, man. Mi nah lie. Yuh a do a wonderful job, man, and yuh's a blessed person. Bwoy, Father God must bless yuh, and may yuh store basket never empty. Cause wah yuh a do fi di people dem and di poor is just a blessing. Respect, mi bredda. Nuff respect. Bless. God continue to bless yuh, guide and keep yuh and protect yuh. In Jesus' name, amen. Yo, Uncle Mixo Boss. Yo, wah gwaan? Yuh alright, Uncle? Yeah, man, mi waan when mi a talk today, yuh put mi picture out deh pon di media, cause mi waan yuh see mi face. Mi nuh waan yuh hide it, yuh know? Yeah. Yuh know seh, Uncle, if anything, mi a look a girl still, yuh know. Mi a look a foreign girl, yuh know. Yeah, if yuh mek dem know seh mi single, man. Mi single. And mi a look somebody fi marry to, yuh know. Yeah, mi nah look no papers, yuh know, Uncle. Yeah, let dem know seh mi nah look no papers. Yeah, mek dem know seh a file mi father file fi mi, dat's why mi come inna America here. And let dem know seh mi deh right down inna North Miami, Florida here. Memba seh mi text yuh address to yuh already, Uncle, so yuh know exactly which part mi deh. Yuh understand, Uncle? And for all a those who a trick di American ladies dem from Jamaica and tell dem seh dem fi buy unu this and buy unu that, unu fi stop it. An American woman, I'm putting it out there. Unu fi stop, unu stop, unu fi stop mek di Jamaican man dem trick unu and fool unu. When time dem come to unu wid dem crap, nuh buy up weh dem seh. Cause yuh have some a dem, dem is a compulsive liar. Yuh understand mi? Dem is a liar. Yuh understand mi? Don't mek dem fool unu, don't mek dem trick unu bout buy dem car and buy dem all type a ting, and then unu end up sorry. I am a single person, and mi a look somebody fi marry to differently. Yuh understand? Mi not even get a daughter or a children yet. Mi nuh get no youth fi miself. But mi looking somebody fi marry to. Uncle Mixo Boss, anytime mi a talk, if yuh put mi picture out deh pon yuh ting, cause mi waan see. And mi nuh waan a friend from Tri Islands people dem neither. And mi a mek sure mi talk it pon Uncle Mixo Boss page. None a unu cyaan stop mi progress. None a unu cyaan sick mi. None a unu cyaan mek mi do something against di law up here inna America and not mi fi end up fi go a jail. Yeah. Cause this is a woman country inna North Miami, Florida. Yuh haffi respect woman. Woman have more talk more man up here. Yuh cyaan lek a woman inna North Miami, Florida and get away wid it. Cause once as dem go pon di phone and touch and dem call 119, dem come by di dozen. And dem don't, North Miami police, dem, they don't play. Dem nuh ramp, Uncle. Mi a tell yuh. Worse like how mi president seh when him swear in, him deh right inna di coffin, him swear in, him a ban di TikTok because all dem TikTok weh dem a mek pon TikTok bout Andrew Holness and put up all him picture and all type a ting, Uncle. Yuh would even understand. One man, one man right now can talk to Vice President Trump pon di phone up yah so right now. Yeah, it's Doctor Michael Andrew Holness. No others but Doctor Honorable Michael Andrew Holness can talk to di Vice President up here. And because mi have Trump number pon phone and mi and him correspond pon phone from time to time, it nuh have nothing to do wid di situation. But mi a try fi show yuh so, Uncle. Di Americans ladies dem, unu fi stop mek di Jamaican people dem fool unu. Time dem come pon di TikTok and dem talk bout dem this and that. Nuh buy up weh dem seh. Dem is a trickster. Be unu self as a American woman and be strong. Don't mek dem tell unu seh, oh, send money. No, no, no. If unu come pon Uncle Mix Up Boss page and Uncle Mix Up Boss ask unu fi anything, Unu can send it, unu can send it inna fi him name. 'Cause Uncle Mixo Boss is a very, very good, him is a very good guy. Him is a very good man. Yuh understand? And if Uncle Mixo Boss want fi come back a Canada, him can come back if him want to. Him have a life 10-year visa right down deh inna him Jamaican passport. Uncle Mixo Boss haffi tek no talk from no guy. No guy at all. Yuh understand? So mi just a put it out deh. I am single and I'm looking somebody fi marry to. Uncle Mixo Boss, yuh fi try and see if yuh can find one fi mi. Yeah, yuh fi try and see if yuh can find one fi mi. Yeah. And mi nuh want no woman weh fi a gi mi no trouble. 'Cause mi nuh want no woman fi marry to Uncle and then mi haffi a end up a turn round and gi dem papers. No, mi not looking no papers, Uncle. Because mi and yuh know seh a file mi father file fi mek mi come here. And mi straight inna di country. Mi nah fi hide from immigration. Yuh understand? Mi straight. A up here mi live now. So mi a ask yuh if yuh can find somebody fi mi, Uncle. Yuh understand mi? Yeah, so mi deh yah so see mi, Uncle. So mi just want yuh heal up yuh family fi mi and heal up everybody, yeah, Uncle? Yeah, later. Million Dollar Man, man seh him straight. Nobody interested, I don't know every stick of it a bush. Anyway, dem seh deh. Mi a come live, mi gone. Hey.